Ippassaq unnukkut arfineq-pingasunut Qaqortormiut nuannaaqisut illoqarfiup qeqqani mittarfittaartussanngoramik nuannapput. Tamatuma kingorna biilerpassuit illoqarfik aamma kaajallappaat. Taxaatilik Thomas Egede aamma nuannaarpoq. Qilanaajallaqaanga taava taxap tungaannaatuguunnginnami aamma biilileriffiit tungaatuguuvoq. Kingeraartut tikittarnerit sukkanerujussuanngussagami. Taavalu aamma soorunami taxaatilittut. Kommune Kujallermi borgmesteri aamma nuannaarpoq. Tassa soorunami nuannaartorujussuuvunga Kommune Kujallermi sinnerlugit. Thomas Egede biilileriffiuteqarpoq tallimanik taxaateqarluni, tamatumalu saniatigut biilinik aamma attartortitsisarpoq. Qaqortoq mittarfeqalerpat suliffeqarfiutini ingerlalluarnerulissasoq taassuma qularutiginngilaa. Taxap ingerlalluarnissaa taanna isumalluarnaqaaq. Taava Qaqortumi inerisaanissaa qilanaarnaqaaq. Uumaallaatsigissagami. Oqaatigineqarpoq Qaqortumi mittarfiliorneq taanna. Kommune Kujallermi borgmesteri aamma taamak isumaqarpoq. Inuussutissarsiortut alloriarusuttut sinaakkutissaanik sulinissarput aallartisarsinnaanngussagatsigit taamaalilluni massakkut tunngavissaqaleratta upperalugulu piviusunngornissaa. Ukiorpassuarnimi Qaqortormiut mittarfittaarnissamik neriorsorneqartarsimallutik pakatsissitaajuartarsimallutillu massakkut kiisami pakatsissitaasanganngillat. Massakkut killiffipput ippassaq atsiornerat Naalakkersuisut eqqissiallannartorujussuuvoq, ingerlariaqqissinnaanngussagat taamaalilluta. Pilersaarutit assigiinngitsut ingerlanneqarnikuusut maani piareersarnerit alloriaqqiffissat tulliit aallartinneqarsinnaanngormat taamaalillutik. Qaqortumiit mittarfissap tungaanut kilometerit arfiniliummata timmisartoq mittalerpat taxat ulapputeqarnerulissasut qularutigineqanngilaq. Tassa ilimageqaara. Iluaqutigerujussuassavaa. Uagiinnaanngitsoq taxaatillit aamma allat isumalluaqatigivakka. Biilinullu tunngasunik suliffeqarfiutilik ukunatulli suli qummoroortarnissaminik pilersaaruteqanngikkallarpoq. Tassami kinguarteqattaarnikuunermi piffissaq takkikkinni takkutissaq.